konn sa koup la? Alo? Saki lor telefonn? Alo? Saki koz bann zafer prive? Wi, mo ti anvi kone, pa to'nn resi, to'nn resi, ti avion inn rant dan airport. Hein? Ti avion blan la, li'nn rant dan airport, tou korek. To pe koze? To'nn resi met to sipozitwar, Vincent, li'nn rantre bien kouma bizin. Me wi. Ok. Allô, madame mon amour, excuse-moi de te déranger, hein. Zis pou mo rapel twa, ce soir c'est patol ek lunch and meat, hein. Pa bliye pas ti bazar. Saki bien formel. E biensir, not bien ke si to rant lakaz avan mwa, pa bliye pez take rice cooker ek sirtou met delo dan bol minou, dakor? Très bien, c'est noté, hein. Donc on est calé là, hein. On est calé, c'est noté, à bientôt. Merci beaucoup, à très vite, gros bisous alors. Alor, mo pe trouve to pe reazir enn tipe tro pros de mwa, donk to bizin telefonn mwa zis pou dir mwa seki ena pou dir, dakor? Pa plis ke sa, sinon mo bizin raport twa ar HR, dakor? Allez, au revoir. Très bien, c'est noté, merci. À bientôt. Au revoir. Ciao. Alo? Saki sone pou nanye? Non, rien. Ok. Ouais, ok. Allez. Ouais. Non, allô? Saki bliye kifer li'nn sone? Ah, j'ai oublié pourquoi je t'ai appelé. Ok. Allez, ben, à plus. À plus. Ciao. Saki lager? Alo? Kifer to'nn tarde koumsa pou reponn? Sa sirman to pe dezene ek lot galan la, sa. Vincent, mo pe prepar enn meeting inportan la. To pena kiksoz pou dir mwa? Ki to bizin prepare koumsa? Bizin met makiyaz, bizin met parfin, hein? To pena travay, twa, to nek sonn mwa pou nanye, koumadir pena rol. Mwa pa pena travay! To kone kantite travay mwa, to pe perdi mo letan. Ah, mo pe perdi to letan, savedir to pe perdi to letan avek mwa. Wi, non, toultan to koumsa, twa, to pe kasiet, kasiet bann zafer, mo kone. Eh, ale do, mo travay konfidansiel, ou pe rod rol, al rod rol lor lezot dimoun. E to pa koup dan mo figir, to tande? To pe fatig mwa. Non, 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 to pe fatig mwa, bye. Bye. Saki? Saki pa koze? Sinon. Saki per telefonn? Saki danse lor sonri? Non, to tour koupe la. Non, twa ki bizin koupe. Non, twa. Non, twa. Se to tour la. Ale, twa ki bizin koupe la. Non, twa. Saki pa anvi koupe? Minou. Minou? E twa, li'nn koupe. Wi. Minou, to'nn koup dan mo figir. Ayo, mo krwar pena rezo. Me nou pa'nn konte enn, de, trwa pou koupe. Vremem? Me wi, ale nou koupe. Ale. Enn, de, trwa. Minou? E sa problem rezo la, vreman, hein? Alor, to konn sa koup la? Abe, tag zot dan komanter.